Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima ken agtal na kayon, tarugyan tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Tinaginawan ni Ines. Iti maysa anasulinek a lugar nga adayo iti sibilisasyon ubing agnanaed ti agasawa nga Ines ken Lando. Agtawan dalaeng nga agpadpada iti bainte idi nagasawa da. Ngam agingga iti agdama nga agtawandan iti 30 ket awan paylaeng ti anak da. Isu anakaro ti panagkararagda nga agpadpada. Amaaddaan da kumametten iti anak. Tunggal aldaw ti Domingo, kat saan da makalipat amapan iti simbaan, tapno agdaydayaw. Iti maysa nga aldaw ti Domingo, kat Nakasukat akong Lando. Si Kangay. Uray sak, bakit? Amang ano kaya't mga kapita pa eh? Inton malpastanton ama kimisa. Amangan ngamin numala daw ta. Nasa papaylaeng, Ines. Nariwat pa yun eh. Dayjayan. Mangaganti kampana ti simbaan. Alakit din, Lando lakay. Umay kan, tarugyan tan ti magna. Apag isunton no makadanon ta iji simbaan, mangruginton ti misa. Napan kayo gaya man nakimisa, anak kaw. Wantatang. Kidawan niyo kumamit ang agsikugan ni Ines. Tanay, nagbayag kayo nga gasawa, nga maging gaita kat awang paylat anak kiyaw. Mailiw kami matan ka ni nanang mo iti apo kaw, anak kaw. Agam apay nga awan paylang aging gaita. Kanayon mga ikarkararag day takin ni bakit, tatang? Kat sapay la ko ma, ta iti mabit, maaddaan kami matan iti anak. ay na kakabertaw. Nagadumot ng tibunga day takayong adda iti inaladam. Ay wan kakadiling. Iso na lang tasan mo't amakan ti bunga na. Ha? Ay, kasta aya. Wan kakadiling. Panagkunakit sabidong ti bunga day takayaw. Diyak to pa mo tinagan day takayaw. Anya? Ay, kasanungay day ta? Ay ahapo. Kit no sumagmamanon kadagiti taraken kaw tinaungkal. Gapo iti pananganda kadagiti bunga day takayo anaragrag. Ay, kasta aya. Wan. Isungarod ano adda maragrag a bunga na kat dalusak adagaws. Tapno awanan ti masabidungan kadagiti taraken kaw. Kayat ko kung manapokanan yung sayang may. Gaputa, sayang ti salinong na. Nang runa no napudot ti panawan. Ay, wan, agpayso day ta, kaka. Sayang nga raw. No saan la kumama kasabidong ti bunga na, ay kahit nagmayat kuman. Ngarod, sapay nagado ti bunga nanay. Ay, makapaay ayaw akit kitaan. Nakita yung matgayam tinagado abunga ti kayo ijay inaladan damang Berto nanang. Ay, wan, anak ko. Makaay ayaw akit kitaan dagiti nagado abunga na. Wan nga rod nanang. Nay, una yun ti kasta a jarmaw, Ines. Apay akastamot nun ti jarmaw, bayat pagsarsaritaan ta ti maipapan iti kayo, nga da iti inaladan ni Kaka Berto. Ay, jakman amo nanang. Ngam talaga. Nanay, ama yun, anyat mapaspasamak ka. Ay, makabakbakwarak nanang. Kanya ka ti mapaspasamak ka ni Ines. Nakasapsapa ang makabakbakwar. Nay, amangan mo't no. Ay, sos! Ay, sapay la kumatag paiso ti aktap ko. Sigurado ang nakaragrag sa kaminton, no pumayso ti atap ko. Ay na, Ines, bakit? Annadam ti bagim ah. Ay na, kabaudyanan na. Napatganen tinabayagan akid-kid dawan ta iti Diyos. Wan nga rod lakay.
Isumit lagayam asabali tiriknak itinapalpalabas nga aldaw. Agasam, talwa bulan gaya man tisikog mo. No di na tapay dinagdag ni nanang nga umay dito'y ili tapno agpa-check up ka. Saan ta kumapay nga mo? Nakaragragsak ka lakay. Talaga bakit? Takamaudyanan na, masikog kan. At danton anak ta. Oh, anyangay. Ibagam na niya tigat mo agatangan ta. Kwa, awan ti magusto ak amakan dito. Ha? At dati kasla kayat ko akanan. Ngamjak mat ammo no anya. Ha? Ay na, talaga nga aginaw kan bakit? Masikog ka talagaan. No awan ti kayat mo amakan dito agawit ang roden. Hanggang no addan to kayat mo akanan. Ibagam, ta ipaay ko, Ines. Ayan nga tanda iti agasawa ngay bakay. Anya nga ti resulta ti panagpakita da iti doktor iji ilay. Ay na, dakkel ti pamatek at talaga amasikugan di manugang talakay. Sigurado day ta. Nagsayatan ngayon no kasta bakay. Ay nakamaudyanan na. At danton apo ko ta no talaga amasikugan ni Ines. Ay talaga lakay. Naragrag sakton ti pamilya tayo. Aguray ka lakay. Aguray ka. Apay bakit? Nabannog ka din. Ay na, pasensya ka na. Amumat nga datinas ka na pag nainta. Sakbay makagteng tayo di balay. Tasan mo't makagteng ti tricycle laging gay di balay tayo. Saan aday ta? Anya nga rod? Amo kunti kayat ko akanan lakay. Oh, anya ngay. Dagitaman o. Tibo nga ti kayo iti inaladan ni Tata Berto. Anya? Dagita ti kayat ko akanan lando. Ay na. Angam Ines, bakit? Sana mabalin. Ag dinamag dito'y lugar tayo, ama kasabidong tibunga dayta akayo. Mismo pa yada Tata Berto ti makapanagnak iti dayta. Ngam iso ti kayat ko akanan. Ay, sana mabalin. Umay ka, agawit takit din. Ipurusan kan tulangin kadag iti prutas amula tayo. Saan ko maaday tabunga ti kayo iti inaladan da Tata Berto ti kiddawom kanyak. Nukunam a positibo gayam amasikog ni Ines. Apay nga rod a pinagsakit mo tinakam na ngay. Ang mga noon niya ti mapasamak kan kwa na. Jak mo't pinagsakit tinakam na ananang. Ngam saan ko amabalin nga ipaay ti kayat na. Anak ko, nukas ta amasikog ti asawa, naskan nga awatam. Naskan nga ipaay mo ti amin akayat na. Jak mabalin nga ipaay ti kidkidawon na akanan nanang. Anya nga min ayat ti kayat na akanan. Tibunga ti kayo iti inaladan da Tata Berto. Anya, jay makasabidong abunga. Wen nanang, iso ti kayat na akanan. Iso asaan ko amabalin nga ipaay ti kayat na. Ay saus, una yan. Nagadomot ti mabalin na paginawan ni Ines amanugang mo. Ngamapay ati pa'y bunga ti kayo nga da dito'y inaladak ngay. Dayta nga rod kat Bertaw. Iso madanagan kami amin iji balay. Nagruna kat saanan amang mga ni Ines. Ay, unay mo ti kasta, Dora. Kinasarita min ni Ines. Gamawa na pulos ti denggen na kada kami. Talaga may salaang tikid daw na. Mangan kano iti bunga dayta akayaw. Ay saus, Ay, saan kayo mutlaan nga ikan Siyak amis mo tinakapanagnak ang makasabidong tibunga dayta akayaw, Dora. May sagmaklakit din ni Ines. Sapay masikugain. ay pare Bertaw. Ay, unay mo ti kastan. Nagbayag nga inuray yung agsikog ni Ines. Ket itata masikugain. Kastapay ti mapasamak. Ay, talaga parikot day tapari Duraw. Ay, No saan la ko makasabidong tibunga day ta akayaw. Ay, kadi oray, ipapuros ko aminan kada kayaw para ken ni Ines. Ngam talaga ang makasabidong pari Duraw. Iswala tingitag. Jak itulok ang mga la kayo itibunga na. kinawan ti planok ang mga la iti bunga na paray. Nasa uklaken ka ti pagin inawan di manugang ko. Day talaan. Madanagan ak nanang. Agkakapsutan ni Ines. Tasaan mo't nga rod amang mangan. Saan pa'y ngagsasaw?
Manipod san ang napagustuhan ti kayat na. Lando, barok. Amang ano niya ti mapasamak kan kwa na. Kan iti anak mi. Ay, day tangarod kat. Ay, una yun aya. Napatgan nga agpaiso, tinabayagan akid daw tayo. Nga agsikog kuman ni Ines. Ngamaan yan, takastamot tanti mapaspasamak ita. Nanang, diyak ka ba na mapukaw dagiti aginak? Anak ko, Diyakon maanusan pa iti kastoy ang mapaspasamak. Maasya anak unayin kini Ines. Diyak ka ba ti kastoy ang mapaspasamak, nanang? Diyos ko, nakapurusa kon iti bunga da ito akayo. Sapay la kuma. Tainton itad kun da ito'y kiniinis. Kat maamiris na talaga asaan amabalin akanan da ito'y. Ta makasabidong. Kaasan na kami kuma, Diyos ko. Diyak kayat nga aramidan da ito'y. Ngamdyakon kabalan akitaan ti mapaspasamak iti asawak. Saanan, Diyos ko? Lando, Sino ka? Apay akalata nagparangkay ti sangok. amok no anya ti kasasaad yu ita nga agasawa. Saan mat ama ilimod kanya, tinalaos a panagtalat mo iti Diyos. Ha? Sige, Lando. Mangan ka iti bunga a pinuros mo. Ha? Dakkel ti panagtalat mo iti Diyos, Lando. Iso a sige. Mangan ka iti prutas. Sige nga rod. Nagsamit ti bunga na. Sana ka na sa bidungan? Gapo iti panagtalat mo iti Diyos. Agbaliw itan ti amin. Manipod ita, mabalinan akanan day taabunga. Ha? Sapay la kuma, kadinto agbaliw ti panagtalat mo iti Diyos, Lando. Nagpukawan ti babae. Ay, datlaglakit di dayjay. Nayunak pa iti puros abunga. Tapno adda isang pet ko kini Ines. Oh, makitam lang do. Ay na. Nagsamit ti bunga. Kat saan apod no ang makasabidong? Ines, adda ka asit ti Diyos ka na tayo aparswana. Kat maragsa ka nak. Gaputa nagsublin ti sigod aganaygay mo. Wala kay. Agyaman iti panagayat mo kanya ka. Awan anya aman na, bakit? Naskan ama-amwanda iti kalugaran tayo daytoy. Naskan ama-amwanda. Asaanan ang makasabidong dayto a prutas. Huwen Ines, talagang aramidak ti kasta. Ipakamo kadakwada ang mabalinan amakan dayta a prutas. Ididamo kat saan anamati dagiti kalugaran da Lando ken Ines. Ngem idinangan ni Lando iti prutas iti mismo asangwanan da. Nasdaaw da, taawan ti dakes anapasamak iti daytoy. Ad-adan anaayatan da, idinaramanan da tinasamit araman ti bunga. Ket gapo kada Lando ken Ines, pinanaganan da nga rod tinasao a prutas iti lansones. Bueno ubing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Computer recording technician Dante Martinez. Sagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggaget ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot,
Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.